Držite se, idemo gore. Pomoć! Šta je bilo, Kate? Moram nešto da vam priznam. Malo je traumatično. Stvarno? Teško ti je da dišeš na rolerima? Ne, nije mislila asmatično, traumatično. Eto, pre nekoliko godina sam vozila rolere kada je... Zdravo, Didi! Jadna Kate. Upravo si. Posle treninga ništa bolje od kupanja u hladnom blatu. I od tada, kad god vozim rolere, ja se prepadnem. Ma nema veze, onda ti bez koreografije i to je to. A naš moto? Zajedno bilo gde, zauvek i zauvek? Moram to da uradim. Dobro jutro, devojke! Zdravo, Maksin! Današnji nastup biće deo igara Točkovi i Treskovi, koje spaja ekstremne vozače svih vrsta. I možda će Didi da dođe. O, zato vežbamo na rolerima? Upravo tako. Srećno na nastupu, devojke, i zapamtite, klonite se nevolje. Važi, Maksin! K3. 1, 2, 3, hooray for K3. Three teenage pop stars going round the world. If you are ready for adventure, Kate, Kim, and Kylie are your go-to girls. You've never seen such singers and dancers. 1, 2, 3, hooray for K3. Everybody come sing along with me. Turn the music on, K3. Točkovi i Treskovi! Divno! Ogromna igraonica za kuce! To je skate park, Kylie. Tačno. Ja sam Elisa Dubois, organizatorka igara Točkovi i Treskovi. I bivša šampionka u vožnji rolera. Tako je. Najveća imena u vožnji rolera i skateboarda nadmetaće se bez milosti. Naravno, bezbedno. Prva nagrada biće mitski i legendarni skateboarder Dafa Babija, tvorca ekstremne vožnje rolera, apsolutno neprocenjiv. Ovo su vaše VIP propusnice i potpisana fotografija Rolanda, naše maskote. Roland, Silić ima Roland! Gore, dole, levo, desno, sve trikove zna! Sirota ptica. Roland, Silić ima Roland! Takmičari su spremni za prvi krug trka sudbine. Toliko smrtonosno da će samo najbrži uspeti da uđe u drugi krug. Takmičari su Rollerman, BMX blizanci, skate surfer, švajcarski sir i njegov srećni sirotočak, monoklovn i na kraju Dwayne Didi, čuveni 2D. Kate, to je tvoj dečko. O, pobedit će za tebe i baciti ti srce pred noge, što je to romantično. Prošli put kad mi je nešto bacio pred noge, prosao mi je sok po patikama. Gledajte, počelo. Jao, to ja zovem proklizavanje. Monoklovan pomera granice, lud je kao struja. O ne, izgleda da Dwayne gubi kontrolu. Jao, veliki pad. Prva runda je gotova. Takmičari koji su se kvalifikovali za drugi krug jesu Krug surfer, švajcarski sir, Rollerman, jednoklovn i Didi. Samo jednu trunčicu kasnije. Sjajna trka, ljudi. Jadni Dwayne, šteta što ti se skuter sam od sebe pokvario. Ti se žališ! To je sabotaža! Mislim da je skate surfer. Motao se oko skutera pre trke. Misliš? On vara? Na takmičenju?
Devojke, mislite li isto što i ja? Ne su maci još slađi sa roze mašnama? Ne, idemo da uhodimo skate surfera da vidimo da li on vara. Sjajna ideja. Kate, hteo sam da ti kažem da mislim da si prosto... čudesna. Hvala, Didi! Ali... no. Ljubav, ljubav, ljubav! Drugi krug, mega trka, pojedinačna trka. Troje najboljih idu veliko finale. Idemo! Odlično vreme skate surferu. A sad kreće švajcarski sir. Nadajmo se da će mu opsednutost sirom doneti sreću. Punom parom napred. Švajcarski sir postavlja rekord. Sledeći je Rollerman. Rolande Pilići! To! Hajde, onaj ples! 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 Aha, nemam vremena, izvini. Daj taj ples ili te ne puštam! Roland, Roland, Pilić ima da! Roland, Roland, svet nikome zna! Roland, Roland, kruna kacika! Brzo, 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 ne usporava! Au, Rollerman je upravo izgubio supermoći. O, izgleda kao kad ubrzaš film. Ali to nije film, Kylie. Više liči na... sabotažu! Brzo, idemo. Sledeći takmičar monoklovan. Izgleda da se ovaj klovan vraća u cirkus. A sad poslednji takmičar Didi. I ovo je neverovatan rekord za Didija. Baš čudno miriše. Da, miriše stopala. Ali što je još važnije, to je trag. To je moj vosak, ali nisam ja sabotirao mega trku. Preko ovoga ne možeš da surfuješ, skate surferu. Eliminisan si sa takmičenja zbog varanja i sabotaže. Odlično, drugarice! Zahvaljujući vama, skateboard Dafa Pafija ne ide u ruke prevaranta! Da! A sada, petlja sudbine. Hoće li to biti Didi ili švajcarski sir? Ko će biti najbrži? Ali čekajte, javljaju mi da je Didi misteriozno nestao. To znači da švajcarski sir sigurno pobeđuje. Nešto nije u redu. Didi! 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 Nokautiranje. Da li osjećate ovo? Opet miriše na noge. Ili pre na smrdljivi sir. Na švajcarski sir. Čekaj, gde ima švajcarskog sira ima i... slatkih mišića. Ne, Kylie. I švajcarski sir kreće. Švajcarski sir. Zajedno! Bilo gde. Uvek. I zauvek. Kate! Veruj u sebe kako ja verujem u tebe! Oslobodi svoje točkiće! Even if you don't know me now, take my picture soon, I'll be a star. Hit the lights, hit it everywhere.
Ti, ne mrdaj. I posljednja prijavljena takmičarka osvaja skate legendarnog Duff Buffija. To je ekstremna vožnja. Da li možete da verujete? Melissa Dubois je doživotno izbačena iz Rolerskog saveza. Tako, to je varalice i treba. Pa, kako kažu, šou mora da se nastavi, devojke. Obožavaoci čekaju. Kate, čekaj. Samo sam hteo da ti kažem... hteo sam da ti dam... mala sitnica. Jao, to je baš lepo od tebe, Didi. Izvini! Hvala, Didi. Oh yeah, Lele, you got me feeling so. Oh yeah, Lele, got my head feeling so. Oh yeah, Lele. Idemo.